Montri Ratan Lal Nath ni manjakmungo koktisalo Mohanpur Municipal Council ni chubachu bai Tripura Art Society ni saktharmungo art khlaimungo elem gwnang rwngsrwngnai tei talented chwrairokno yapharjakha soka tei borom bwlai. Mohanpur Bidhan Sabha amchaini rwngsrwngnairokno rwngsrwngmungo teibo khatong rwnani naharmungo koktisalo Mohanpur Municipal Council ni chubachu bai Tripura Art Society ni saktharmungo khlaijakha art khlaimungo elem gwnang rwngsrwngnai tei talented chwrairokno yapharjakha soka tei borom bwlai. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni chengphrang tei hukbar bedekni montri Ratan Lal Nath. Rwngsrwngmungni logi logi kubun elem ni samungo yak rwnani bagwi rwngsrwngnairokno koimung narwkha montri Ratan Lal Nath. বলছি, তোমার লেখাপড়া করো, কিন্তু পাশে তোমার একটা নিজস্ব এক্সট্রা কারিকুলাম থাকতে হবে, নতুন, যাতে তুমি আজকে এটা দিয়ে রোজগার করতে পারবে। তোমরা কিছু নাম শুনেছো? কিছু নাম বলছি। বিশ্ববিখ্যাত চিত্রশিল্পী কে? Leonardo da Vinci, বিশ্ববিখ্যাত। Pablo Picasso, Vincent van Gogh, Michelangelo, Salvador Dali, আমাদের, এছাড়া আমাদের ইন্ডিয়ান অরবিন্দ্রনাথ ঠাকুর, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর নাকি? অবনীন্দ্রনাথ ঠাকুর, বেঙ্গল স্কুল অফ আর্টের জনক উনি, যামিনী রায়, লোকশিল্প ভিত্তিক বিরাট শিল্পী, নন্দলাল বোস শান্তিনিকেতন শিল্পধারা থেকে, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর নিজেও কবিতার পাশাপাশি চিত্রশিল্পীও ছিলেন। এম এফ হোসেন, এটা তোমরা অনেকে জানো। মাধুরী দীক্ষিতের দাঁড় করিয়ে রেখে মাধুরী দীক্ষিত ফিল্মটা দেখে এঁকেছে, সারা ইন্ডিয়া তোলপাড়, আমি যতটুকু জানি, ঠিক? তো এইসব শিল্পীরা কোটি কোটি টাকা রোজগার করছে। শুধুমাত্র লেখাপড়া করলেই রোজগার, এটা মানে নয়। লেখাপড়ার বাইরেও আমি যদি বিখ্যাত ফুটবলার হই, আমি যদি বিখ্যাত ক্রিকেটার হই, আমি যদি চিত্রশিল্পী হই, আমি যদি ভালো সিঙ্গার হই, আমি যদি ভালো ডান্সার হই, একটা না একটা কারিকুলাম তোমাকে করতে হবে পড়াশোনার পাশাপাশি। Pandani paithak phaising art khlaimungo elem gwnang rwngsrwngnai tei talented chwrairokno soka tei borom bwlai yapharwi rwkha montri Ratan Lal Nath. Society 25-এর সেরা পেয়ে পেয়ে নিজে নিজে চলে যাচ্ছ। Bureau Report, Chini Khorang.